Cenil tapioka, mudah banget dibuatnya ya. Rasanya enak, lembut, empuk, kenyal ya. Ikuti terus cara masaknya. Nah ini aku udah mau campur nih ya. Tadi tapiokanya aku itu ya lelehin dulu ya di panci ya nih aku mau bagi ya aku mau kasih warna aku pakai warna tiga warna hijau warna merah ya nih aku mau kasih warna dulu ya biar cenil tapiokanya eh, cantik dan mudah dibuatnya ya nih caranya liatin ya nih nih aku kasih warna hijaunya nih nah udah ada tercampur semua kan warna hijaunya nih nah ini aku kasih warna merah ya tuh ini aku campur-campur-campur lagi ya tuh tangannya aman kok udah cuci tangan ya nih aku udah campurin warna merah nih sama aku ini ya aku aduk-aduk pakai tangan nih biar warnanya cepat tercampur nih bagus kan warna-warna merah nih nah nih aku udah gulung-gulung panjang aja nih ya cendilnya ini udah jadi kan Nih ada tiga warna. Tuh, hijau, putih, merah. Ya. Aku masukin dulu ya warna putih ya. Tuh, biar enggak jadi berwarna nanti. Tapi airnya harus mendidih ya nih. Aku masukin ya. Tadi udah mendidih nih, aku masukin nih. Tunggu sampai Oh, channelnya mengambang ya ke atas ya. Kalau udah mengambang itu berarti udah matang ya. Tuh. Ya udah mau mendidih lagi ya. Karena dicemplungin tadi mendidihnya hilang. Nah, tuh udah mulai lagi kan, tuh. Udah terbang-terbang ke atas tuh ya. agak lama yang rebusnya ya biar matang sampai ke dalam ya karena ini cenil pakai tepung cuma tapioka ya nggak ada campurannya ya tuh ya tunggu ya jangan buru-buru diangkat kalau buru-buru diangkat takutnya belum mateng ya tunggu beberapa, beberapa lama dulu kalau mendidih terus udah pada naik ya kelihatan sudah matang baru bisa diangkat tapi kalau belum biarkan dulu ya biarpun sudah naik harus ditunggu dulu ya guys nggak boleh langsung diangkat ya takutnya masih mentah dalamnya ya nih kita tunggu ya tuh ini jajanan pasar yang enak banget karena kan e, rasanya lembut nih aku masih tunggu ya belum aku angkat ya biar supaya benar-benar matang nah nih tadi aku bisa yang rebus warna putih ya karena kan udah mendidih tadi aku masukin yang warna hijau sama merah ya tunggu sama seperti yang putih tadi ya sampai mengambang agak lama gitu ya kalau nggak lama takutnya masih mentah juga kan nih sama karena satu adonan ya kita tunggu nih udah nih udah mulai naik bukan berarti cepet naik langsung diangkat ya nggak tunggu beberapa lama dulu supaya benar-benar kematangannya itu sampai dalam baru bisa diangkat kalau belum jangan ya takutnya masih mentah nah nih sudah mulai keangkat ke atas nggak boleh ya teman-teman kalau udah angkat ke atas semua langsung dimatiin ya itu belum matang biar benar-benar mendidih banget sampai bolak-balik bolak-balik ya itu udah mateng nah tunggu dulu ya tuh udah mulai tuh naik semua tuh Nah, tunggu ya, sudah mendidih. Tuh sudah mulai keangkat-angkat ke atas semua nih. Nah, udah mulai mendidihnya juga rata nih. satu ya sudah mulai naik semua biarpun sudah mulai naik semua ini belum matang ya masih kelihatan banget ya kalau udah matang itu kayak mutiara gitu loh bening ya kan bening banget gitu loh kalau ini masih dalamnya itu masih butek gitu belum matang ya ya aku pakai tapiokanya gunung agung ya gunung agung itu bagus banget nih kenyal nih belum ya belum matang ya nih aku nih coba angkat angkatnya aku aduk ya tapi belum matang ya masih aku tunggu sebentar lagi 20 menit sudah matang ya nah, ini aku siapin aku mau rebus gulanya nih ini aku siapin nih nih aku aduk-aduk gulanya ya nih aku kasih maizena sedikit aja ya jangan banyak-banyak ya jangan terlalu kental banget nanti nggak bisa diaduk kalau udah dingin ya sedikit aja nih tuh tuh ya langsung matiin aja ya kalau udah kental ya tuh kayak seperti ini udah pas ya jangan terlalu banyak ya kasih maizena -nya ya karena maizena itu ngentelin banget Nah, tuh. Nah, ini udah matang, ya. Tuh, udah matang ya, sampai ke dalam-dalam ini, ya. Makanya, aku udah angkat.